deyip başlayıp hele. Görüşüm bir şulay başlana, edin menen ısıraşmanға, öğrenip şunday şatlana. Hayırlı gün dileybiz barıgıla, koyaşlı gün dileybiz günlerge, selametlik dileybiz hemmegizgene, uhtalık hem tapkırlık kızlarımızga. Baymak Bilemerov'da kitapxanağı Baymak rayonunun medeniyet bölümünden birlikte Başkürstan'ın halk yalısı, Başkürstan Respublikası'nın atqalanan medeniyet hizmetkeri, yalısı, dramaturg, Savat Yuvayev isimindeki devlet premiya laureatı, Kusiya oğlu kızı Tansupan Garipova'nın icadından algan okumuşlu, tıynak, dertli, sayar ruhlu, hem icadi uzmir kızlar arasında Tenkele Kız isimli rayon konkursu ilan etti. Konkurstan maksadı, üstüp girgen yeş buğuna Başkurt dili hem edebiyetin propagandalau, kübürek kitabı kurgayalı bitev, tuğan ilibizge, turgan yeribizge, hüyü duyguları terbiyelau. Uzmir kızlar arasında Tansupan Garipova'nın icadi mirasını popülerleştiriyor. Eserleri hem girileri misalında ruhi ahlaki kıymetler terbiyeliyor. Aldığında karaşlı, ruhlu tümür kızlar da asıklau. Bunların icadi potansiyalını gösteriyor. Beygi iki turdan sonra birinci tur tübeklerde hem kalabalık, ikinci tur İngilizler rayon bölgesinde katlaşacak. Bugün bizde bayram. Tenkele Kız konkursu tügel ol bir de oyun. Kızlarımız göz sınarşa bizden avulda bugün. Sehnebet turun Mere, Akmurun, Karatal, İşmirda, İşbirde, Yulu, Yomaş, Yaratağı'ndan tıynak, okumaşlı, zire, tüske matur kalılar bileysek. Başkurt kızı yabay kız tügül, Başkurt kızı siber hem halı, Başkurt kızına nur pürküle, Başkurt kızı şatlık taratau. Tamaşası zarıkmahın minutlarıgız yite, rahim itigiz güzeller sehnebet hezde güte. Edegir hürmetli tamaşasılar, u sabıp kızlarımızı sehnege çakırır. Birinci nomer hakkında Yaratağlı Hılıva Mırdakayeva Aykılı. Balkın yatağa almaz altını, dik almazdan altınından kıymet, akıldaş ol Başkurt kızları. Buna kurana getir. Bugün kızlardan en umganları, en güzelleri, en inlerine yığılan. Buna şunday hılıv, sayya, ükker, ıstın Başkurt kızları küs hınışazak bugünde. Ularga olmuşlar diler, dağı bir de almışlar biteygen. Mürət Ağul Hakimiyyəti başlarından Nadirbayev Şamil Səqəli onlarlar. Qavmağı hayırlı gün hürmetli Mürət Ağul halkı, hayırlı gün qavmağı hürmetli diyen konaklar, jüriyansaları. Bugün bizim Mürət Ağul'unda bir motor, bir mertebeli şara öte. Uyuşturucularla
ауыл хакимияты исемен урайпат этип келем, айткым келем. Именно шул сараны үткәрү, занал этабын үткәрү урын итеп Мәрәс авылын билгеләгән өчен. Мөҗтәмәдә барыда бик әйбәт белән иң мотор кызлар, иң хөкемле кызлар, иң акыллы кызлар күптәре биреп яшиләр. Шуңа күрә рәхмәт. Ауыл хакимияты исемен әйтеп киткән генә ошо бүгенге мотор конкурста катнашучы кызларга барыгына уңышлар теләгән килә. Барыгына дәртле итеп, мотор итеп, үзегездән әзерләнгән номерларын күрсәтеп, һәм Алла бирһә, һездән арадан иң лаеклыһы безнең зонаның район этапта катнашырга язган иде. Барыгына уңышлар. Рәхмәт, Шәһәр Сәгадәләр. Тәңкәлек бәйгеһе кызыктыраак үткәндән, яшь буынга мирас булып калган бер хазина калган үткәндән. Әлбәттә, һәр ярышка баһа бирүчеләр булырга тиеш һәм һездә хөрмәтле авылдаштар, конактар, баһалама агзалары менән таныштырып үтәйек. Баймак Биләмәрак Үзәк китапханаһының бүлек мөдире Сафаргальна Дилара Зәки кызы. Баймак Биләмәрак Үзәк китапханаһының белгесе Гумерова Гөлназ Кабир кызы. Баймак Биләмәрак Үзәк китапханаһының баш китапханасы Колхарина Зәйтүнә Миннәхәт кызы. Hürmetli jüri a'zalari, sizga ishingizda uңыштар tileymiz. Bahalama a'zalari kızlarımızın kiyimlerine, o'zlarini tutuşlarına, yani tıynaklыкlarına, zirakligine, sahne ahtavanına ihtival etesektir. Jürilarni öğretүү kerek mi deymi? İşitdingizmi kızlar? Eydegir küslü alkışlar menen kızlarni oltayık әле, әзірленсіңдер. Күздәреңдең каралыгын муйыллардан алдың микән, һыу буендарына үткән зифаталдай һинең гәүдәң. Үксәләрең йырын тыңлап, хыялларга бирелеп китәм. Эй һин горур башкорт кызы, кем бар тагын һиндәй бүтән. Шулай итеп, катнашучыларга, жюри a'заларына әдер, хөрмәтле авылдашлар, кызлар өчен янып көйөргә әдерһегезме? Başlayız. O tanışma edildi atalar. Rusça etkende vizitka. Min ayılı mırdakaylı. Bir ürünün kurmazlar, bir işlerden kurmazlar. Verme minin atayım, kolu öz ağayım. Aşkıға mahir әсейім, дұғалы кертәсейім. Таттың ейлеген iş болып, бұл дүнияға келгенмін. Bir туғанда көкте
тәрестен қарап, туғанай елмайғанды. Шуны көріп ата әсем, Айназ, Айхылып деп қошқанды. Білім алам мәктәбімді, ауылым ярат мені, яулайхы үрден алда әлі. Ой, хыялым зор мені. Йор, илебет тыныз бұғын, қаза яфалар бүтін. Біз, яштерге тыныз тұрмыш, яқты келесек келхін. Тәңкәле кыз, башқұрт қызы, ауылымдың yüzük қашы, қойғас қашлы хылу қызым, йөрәгендә булһын халқы, бірігі ай, бірігі қояш, илке битінің алмаһы, сулпылы кыз, тәңкәле кыз, башқұрт халқының тамғаһы, көз елдәре сәлам биреп, ер ябылғас алтын шәлгә, ямлы Ақмұрын ауылында. Үшінші бала болып туғанмын мен бұл дүнияға. Ингі тиіп исем биргән, әсәй атай мине һөйөп, изге теләк теләгәндәр, бәхетле бул кызым тиеп. Авылымда белем алам, тамамлайсакмын быел мәктәп. Мәктәптән тыш үткән сараларда һәр вакыт мин әүзем катнашам. Район гына түгел, республика кимәлендә лә төрле бәйгеләрдә көс һанашам. Мәктәптең тормышында кайнап үтә минең гомерем. Китап укырга яратам мин, волейбол, баскетбол минең шөгылем. Бәйгелә катнашуым бүген үҙемде һынап карау, башкаларның оҫталыгын күреп, дуҫтарымды арттырыу. Яҙ айында тыуғанмын, атайымдай тилбер эшсән, әсәй кеүек уңған, исемемде яҙҙырғандай сәскәгә тиңгелгә. Һеңлем Гөлкәй, ҡустым Илһам, беҙ дуҫ та ғаилә. 8-нсе синыфта мин, уҡыуым да бик һәйбәт. Урман килем саф һауала, берҙә матур тәбиғәт. Бешеренәм, сигеү сигәм, бәйләргә лә яратам. Сәскәләрҙе үҫтерәм дә, өй тирәне балҡытам.
вакытта китап тузып, төрле әсәр укыйм, киләчәктә илем өчен кәрәкле булу уем. Башлайым мин, күрешүләр шулай башлана. Мин Даутбаева Розалина Рәил кызы. Һәр яктан да тап килгән. Булам наҙлы, булам иркә, талап санда гайсакта. Булам кырыҙ, булам шаян, оял санда гайсакта. Саянлығым да, зирәклегем дә башҡорт тигән милләттән. Ете мөғжизәһе булған, тыуған ерем минең Башҡортостан. Ожмах баҡсаһынан артыҡ, изге илем бәхет ҡосҡан. Ете мөғжизәһе булған, тыуған яғым минең Баймағым. Баймағымда йәшәй асылдары, ҡыҙҙарҙың уңғандары. Ете мөғжизәһе булған, тыуған ауылым минең Мәрәҫем. Ҡайҙа ғына булмаһам да, һис төшөрмәмен бәҫен. Үстемин бик иркә, булам ҡалыр янымда, терәк булырҙа ятайым, кәңәш бирҙә әсәйем, үрнәк булырҙа ағайым. Уҡыйым мин һигеҙҙә, бирешмәйем бер ҙә, яратамын китаптар уҡырға, күңелем тартыла шиғырға. Һәр бер бала ата-әсәле булһын, ҡояш көлөп торһон, тыныс булһын илкәйем. Һүҙемә миңә тап тура килеп торған Айгөл Ишемғужнаның бәхетле мен шиғыры менән тамамлайым. Шөкөр тимен, мине матур, шәп кешеләр уратҡан, улар барыһы ла яҡын, барыһы ла яратҡан. Күңелдәрҙе йырҙар бәйләй, йыр бит ул нурлы күпер, эсе тулы моң булғандар, күперҙән йырлап үтер. Дуҫтарыма күңелемдә рәхмәт бер һүҙ сиртәм, йырлап йәшәгеҙ тип һеҙгә теләйем мин һәр иртә.
Исеменә Нурания Рәшит кызы. Хозур табигатьле, шишмәләргә бай, Каратау авылында тыуып үскәнмен. Гаиләдә мин ата-әсәемнең бер бөртек кенә кызымын. Әлеге вакытта Каратау мәктәбенең 8-нче сыйныфында тик бишле билдәләренә генә укып йөрим. Сәнгилдәктәй туган төбәгендә туып үскән мин бер кыз бала. Халкым моңы ата-әсәемнең бишек йырдарыннан башлап юл ала. Тирә-яктың гүзәллеген тоеп, һаклап үстем тауган еремде. Һәр сәскәһен, йән һаклап кына төрләп. Сылтыр-сылтыр сылтырайдар, көмеш тәңкәләр. Сәстәремә бүген тактым суклы сулпылар. Тәңкәле кыз булып торам, әле бына сәхнәлә. Тәңкәләрем сылтырауы йырга кушыла. Бына хәзер һеҙҙең алда торам, илкәйемдең ғәзиз бер ҡыҙы. Тәңкәле ҡыҙ булып балҡыр әле Ҡаратауҙың һылыу бер ҡыҙы. Афарин кызлар ендылар, бик матур күҙҙәре менән таныштырҙылар, шулаймы? Ҡыҙҙарыбыҙ менән таныштыҡ, инде икенсе бүлеккә күсергәле ваҡыт етте. Ҡәҙерле ауылдаштар, килгән ҡунаҡтар. Бөгөн һеҙҙең ҡаршығыҙҙа сыҡҡан ҡыҙҙарыбыҙ танылған әртистәр ҙә, нәфис һүҙ оҫталары түгел. Улар ябай ауыл ҡыҙҙары. Әммә уларҙың рухтары ныҡ, күңелдәре бай. Хәҙер улар һеҙгә үҙҙәренең сәхнә оҫталыҡтарын күрһәтәсәктәр.
Birinci bulup Yaratavlı Hılığı Mırdakayeva Ayhılığı sırasar Tаңсулпан Гарипованың Пагулис Нуркаға хикәйһенән өҙөк тыңлағын. Таңсулпан Гарипова, Пагулис Нуркаға. Балаларды таш артынан алалар тиәнде кем башлап әйткән. Мәгәр безнең ауылда бер йылда дөньяға килгән балаларның күллеһен бер таш артында ятҡандар дип һөйләйҙәр. Быны ишеткәс тә мин дә, әсәйем дә кемдәрме таш артында бер ваҡытында ятҡанды төбөшөп белдем. Был мәғлүмәткә ия булмам, атайыма ниңәлер бик мәрәкәт тойолдо шикелле. Тик тошу ултырған саңна минән гел шу хаҡта һөйләүемде һорар ине. Яли ҡыҙым, һөйләп ебәр, кемдәр менән таш артында яттығыҙ әле һеҙ? Кемдәр менәнме? Күҙемде ҡыҫа төшөп, таш артында ятҡан, хәҙер инде 40-та шикелле йүгереп йөрөгән ҡыҙҙарҙы иҫкә төшөрҙөм. Мүләтәй шәйтәһе, аҙаҡ уҡырға барғас, Мүләхмәт Шәйҙә икән белдем. Норатай Фатимаһы, Ғотрахман икән уның атаһы. Пагурис Нуркаһы. Пагурistың Нюрала һеҙҙе менән яттымы ни? Гатифә. Гатифә лә, Хәбрәхмән дә ятҡайны. Улар ятҡан таш аҫтынан бер инеп тулдыҡ. Шунан әсәйем һыуға килгәйне. Тиҙ генә күнәген эләктереп алдым да, шәйтәләрҙән алдан сығып ҡалайым әле тинем. Ой ҡыҙымды, алай ҙа һин әсәйеңдең биҙрәһенә һин эләккәнһең. Атайым мине күтәреп туғын алдырта. Алай ҙа һин бер кемгә лә сыҡмағанһың, минең ҡыҙым. Таш кисеүҙә бәпәләр бөтмәгән ти, күп ти. Мин уны уңай сығарып, һеңләрем булмауға төртөрөп әйттем. Таш кисеүҙә бардыр ул. Атайым хәбәрҙе түнәрәкләү яғын ҡайырҙы. Ысынлап та, таш кисеүҙә бәпәйләр бөтөрлөк түгел дә ул. Сөнки ул беҙҙең ауылда 2 яҡҡа бүленеп аҡҡан ҙур йылға. Әйтергә кәрәк, Пагурис Нурка менән танышыуға шул йылға сәбәп булды. Нисек тигәндә, мин әсәйем йәки апайҙарым менән эйәреп һыу буйында йөрөргә яратам. Ә йылғаның аръяғында, яр башында ғына Пагуристар йәшәй. Улар үҙҙәре беҙҙеңсә һөйләшмәй. Нурканың атаһы тирмәнсе, әсәһе көнө-төнө йылған һыу ташый. Шул тиклем һыуҙы улар ни эшләтәләр икән? Бар әсәйемдән һораным. Йәшел сәүектерләр, тине әсәйем. Уныһы ни тағы? Картуфтан башҡа күп нимәләр бар. Кишер, һыуған, кәбеҫтәр, ҡыяр тип һананы. Унан үҙ алдында һөйләнгәндәй кеүек, улар үҫтерәбеләр тип ҡуҙҙы. Шулай итеп тә Нурка менән танышыуға тәүге аҙымды яһамайса булдыра алманым. Бер көндә магазиндан ҡайтып барғанда, мин уның ҡыҙыл баҫып булышҡан ерендә туҡтаным. Бәй, был да мине кеүек өй уйнай икән, өй эшләп уйнай икән дә баһа. Мейесте сығарып булған, мейесе бар, усағы юҡ, ҡаҙан аҡмаған. Булар булғас, ашты ҡайҙа бешерәләр икән? Минең ҡаҙан бар. Ағайым тимерлектән ҡаҙанға оҡшаған сәнки тимер алып бирҙе. Ҡарасы әле, кәштәләре лә бар. Минең кәштәләр ҡашыға яҡынан тулы. Ә быныҡы инде буш. Буш булыр шул. Ҡашыға яҡ итеп торған тәтәйҙәрҙе ҡара яҙҙан, сүплектән яһап бит. Йөрөгән аяҡҡа йүрмәләгән. Ә был Нурка өйөнән сыҡмай. Нурка өйөнә тикшереү яһағас, үҙемдең донъямды байҡаным. Артыҡ-бортоҡ күп миндә. Бынау ҡаҙан ғына йәл. Бирһәм, үҙемдең усағым ҡаҙанһыҙ ҡалыр. Ә бирмәһәм инде, Нурканың өйө мәңге ҡаҙанһыҙ ултырасаҡ. Шул был булды, тип ҡаҙанды ҡулыма алдым да Нуркаға киттем. Нурка башта аңламаны. Бер миңә, бер буяла ясыҡтарын ҡараны. Иәлеп ҡаҙанды алды ла, нимә икән аңламаны шикелле.
Болтын зәңгәр үден миңә түбәнде. Ми унан ҡаҙанды алып, мейес кәтеренем. Үҙемсә ҡаҙан ултыртырға кәрәккән аңлаттым. Уны Нуркан аңлап өйгә ҡаҡты. Унан тәтәйләрне лә кәштәгә тиҙә башланым. Уны ла Нуркан мауығып күҙәтте. Аҙаҡ ул мине өйөнә иҙәне. Сипкә бәйләгән этен, йәшелсә баҡсаһын күрһәтте. Ақ сәскәле бер үләнгә еткәс, ауыҙына таяҡ тығып, тәмәке тартҡандай һымаҡ өрөп ебәрҙе. Әллә булар аҡ хушлы үҫемлекте тәмәке тартып булышалар микән? Был көндән алып Нурка беҙҙең яр ситенән сыҡмаһа ла, мин уның балсыҡ өйөнә барғалай башланым. Тик нисек аңлатырға Нурка менән икебеҙҙең бер йылғаның таш аҫтында ятҡаныбыҙҙы? Нисек кәрҙәшлектәребеҙҙе белдерергә? Эсендәге оҙаҡ тота йөрөй белмәйем. Бының өсөндә Нурканы үҙен ярҙамға саҡырға булды. Һыуҙың һыртында ятҡан бер ейпәк ташҡа бармаҡты тоҫҡаным да: «Скажи, что это?» — тинем. «Это камень». «Камень?» «Да, камень. Элейһен, я пошла камень. Ты пошла камень». «Не пойду. Мама ругать будет». «Зачем ругай? Мама үҙен камень аҫтынан алған һине». «Не пойду. Там глубоко». «Сам ты глупый, белдеңме? Мин инде һинесә һөйләшергә өйрәндем. Бер нәмә лә аңламайһың. Дура!» — тине лә аҡрын ҡарайтып. «Тиңмай!» — тинем дә ҡалышманы. Шулайтып, был көндә беҙ айырылыштыҡ. Рәхмәт. Афарин, айһылыу. Хәҙер Ишмырҙа ауылы һылыуы Нургәл Ғилсиә һеҙҙең иғтибарға «Сысҡансыҡ менән Сысҡансуҡ» әкиәтенән өҙөк һөйләй. В небесах высоко ярко солнце светит. Ну чего ж хорошо жить на белом свете, если вдруг грянет гром. Başım eğlenip gitti. Bari bir şu sıskandı tutamayın bitinde. Kupma analarga bular. Ужабикә, беләһеңме нисек сысҡандар тоталмай? Беләмен бите. Һин аңра булғанмы? Юҡ, минең тырнаҡтарым тупаҫланып киткән. Тотам тигәндә ҡасалар ҙа китәләр. Шунан мин нимә эшләйем инде ул тырнаҡтарым менән? Миңә аҡса бирһәң, маникюр эшләтеп килерҙе. Ой, Маралбикә, күпме аҡса бирергә була инде һиңә? Аҡсаларым да бөтөп китте бит инде һиңә бирә торғас. Мә, 10 тапҡыр бирәм. Башҡа минән аҡса һорап йөрөмә. Мә. Переживем неприятность эту, мы переживем. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Мелкий дождь. Софочка, булам? Ой, булам. Бурабика ҡалай матурайып киткәнһең. Әйҙә, ултыр. Сәс ҡыҫтырып, илле һыу маникюр яһау 25 миңә ҡалаһы. Миңә маникюр? Ой, ҡалай ҡулдары йомшаҡ ҡына. Әйҙә, ҡулыңды йом, ялтып ал, арманың белеңде сысҡан китә. В небесах высоко ярко солнце светит. Да чего ж хорошо
белом свете. Если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Ой, все, oldu. Bugün de az. Yakında karnına, öğüne kayıtlar, mujama görürken onu ilk yakalı gidesem. Oy, yakında çıkar. Ой, ana, меня başka klientler de yere haldu. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Şuna, eşittin mi tırnaklarındı? Mana? Mama yine, bu tırnaklarımla niyesiz bandırmasın lan. Uy, yine bulman. Эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если все в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту. Aferin kızlar. Hədir sizin ihtibarga Akmurun avlı hılığın Numanova Inga Akkalas hikayenden ödükeli. Қаласы шәп, ені, үді күңәрі, үді қабарнып тұра, үдінің үсті шес бір ерінен көймәген, әтігір етіп харғыл ялтыр қытырмақ менен қапланған. Есі, икмәкті ескерге ярамай, білән, абының есі, ескемәһәң дә үдінен үді танауға тула. Қалаға қунаққа келіп, буранға қамалып, қайталмай ойнаққа әйленіп ятқаны бірлі, бұндай қаласты көрген жоқ. Біздің туғандар қалала яшәһәләр дә, ниңәлер гел ары шикмәген ашайдар, абыны ни хатта кисмәйдә тоттырдылар да инде. Был қаласты үзең дөресе кәрәк. Bir kabıp bir yatalı, яки булмаһа, рәхәтен оҙайтыр өсөн сентеп кенә тешләп тә ултырып алам. Ләкин эшендә түгел, икмәккә иренде тейҙергәс кенә ауылда ҡалған һәм инде нисәнсе көн мине көткән ағайым, ике апайым иҫемә төштө. Ҡаласты тешләп сәйнәргә иттем. Үтмәй, әйтерһең дә, ағайым менән апайымдар тамаҡтың төбөнә ултырып алғандар да үткәрмәйҙәр. Эйесе, башты түгел, танау башты ярып алып бара был ҡаластың еҫе. Әлдә минең ҡалас тотоп яфаланып ултырғанды күргән кеше юҡ. Әллә тотош был ҡаласты тотоп ултырғанды күрһәләр, был ҡыҙҙар ни эшләр ине икән? Я асыуҙарынан шартларҙар, я мыҫҡыл итеп көлөрҙәр ине. Мин был ҡаласты улар күргәс, юҡ, бармай. Тышын ялап, ялтырын да бөтөрҙөм. Сентекләп ситенән бер урындан тешләп тә алдым, артығын булдыра алмайым. Сөнки артығын минең урынымда булһалар, улар да, ағайым да, ике апайым да булдыра алмаҫтар ине. Һуғыш мәлендә, әле мин булмаған саҡта, ағайым, 3-4 йәшлек малай иҙән ярығында ҡатҡан өшә тапҡан. Шул осмотон ҡулының осона йомоп, әсәйемдең апайҙарының електән ҡайтҡанын көтөп йөрөгән. Бындайын аҡ ҡаласты, уларҙың үҙ ғүмерендә ауы үткәндәре юҡтыр инде.
Ағай апайдарымдың ризықлығын несі кетіп ауыл толтырып ашайын енді. Инга алқыштарды елемей бері. Әқәлі кәдімділарға ішбірді ауылы халауы Илбулова Гүлия Таңсултан Гарипованың Күгәрсін ер есімді хикаянелігі күйлей. Күгәрсіндер әне чекараған біләгім мен бермейгер, әнім білән, атайым үретті. Әлі тәлірәнен түшкен сағын орға ойнан бітіп, башысында тәлі түнне екі күгәрсін олтырап, олар қыдыл, ейек менен қайбалған күгәрін әйлендіріп, мені көдәтілер. Ақыры етіп қалдыр көзімді асқандар. Гөлдер бол, бигерәк темар көлдер бол деп, екі бір тауышман ерлап еберділер. Менің де өтір яныма сығымды яңа күні қуанымын тілеңер әлі, мұғайын. Екіріп тұрдым. Әсейім тышта ұсақ тирәнді екен. Атайым жағанда қонай атып ішлейдер. Бісен етті. Бір мәлге көтерілген көңіл өрілі түшті. Бүтін әдем ялында қайнашқан бір мәлде үй тауы болып ятаудан не қыздығы? Енге қыздың өйдәмі асық тәлірән ештірген бұл тауышын не тепейді? Асық тәлірән ештірген бұл тауышты не бағада еткен яқшы білгі әді. Қоян көштен әші берді хиңе, біліп тұрағын омарт қоянда кім екен. Өзі қайта алмалы әр күн ертен қоян көштен Хесапсартам мен атайым көштен әші беріп. Ятканы қоян көстеніске еуағала, ен, елек суғы, сүйе, күрге таба мұйыл, бірлігін. И байынды бұл бәдің қардар көстеніске. Енді күгәрсіндері қошып көдім даярланым. Гөлдер бол, білерек, емарт көндер бол. Шуайда көстеністен берек атайымның өйден күрдім. Екі бармағымда еуішлейім де, қайтмай деп хамақыл бір-біріне яқын айтам. Бүт әғіліп, екі бір бармақтан тап келеуінде, аула қашқын төслі төкішмей, шуға көрі, шуайда бикті келіп сықмаға, көзі қызда түшім. Қайта тақайым, қайдан келген бұл әулие, әсейімнің көз теренен нұр ерсықтар еуа. Юрамахан да қайтырдар, иренді қырт сәлләнен ұрап алған анам, қайғылай қабарып тұра. И бұл ақылы тағдан башқайы таш бұғала, менің тілекті әлі қайдан еді. Хағыныптан қаттарым қорына тегендегіне башым от сәлләменен қапылайым. Рахмет Гүлия. Хәзер 5-нче номер Мәрәт авылы халавы Даутбай Варазалина Хәлгә Таңсулпан Гарипованың Катым Вастар хикәяләре көйләй. Мен қонақ малай. Әсел мені ауылда яшаған әбейіме елге ялға қайтарып қойды. Әбейі оқытусы, хатта атқаданған оқытусы, тыңлап қына үйрі. Hem bitinde durustum, cinasıyım. Zorayğanımda özüm de bilem, әбейімді gül өскәнім тіпкінәлдіші. Шылайға атқазанған hırın anlap yetmedim. Бұнда көңілі, күн дөрттен талбақ мүгізлі ғыйыр, харықтан күтуге кеті. Әбіні ат сыққаны көрілме. Әлі ол барысында әне яшайма? Bir gün қарап сығыр алдым. Бұнда қараңғы екен.
Әҙерәк торғас, күҙ өйрәнде. Бөтә нәмә асыҡ күренә башланы. Тауыҡ йөрөй, себештәре бар, әтәс тә күренде. Ә бына ат юҡ. Ана бесәй ул түшәмгә үрмәлеп һорғолт төҫтәге туп һымаҡ нәмәгә үрелә. Эргәһендә ике ҡошсоҡ сырылдай. «Әбей!» тип ҡысҡырам. «Кил әле бында!» Ул арала теге бесәй туп менән бергә ҡолап та төштө. «Ах, ни булды үҫкәнем?» Бына мин теге тупта бесәй тырнағынан тартып алып өҫкә күтәрҙем. Туп түгел, өй бит был, әбей. Эсендә ҡош бар балалары. Бир әле улым. Эй, меҫкәнкәйҙәр, был бит ҡарлуғас ояһы. Бына мәлғүн бесәйҙе. Ҡарлуғас ояһы? Ошо ҡоштарҙыҡымы? Эйе, уларҙыҡы. Ә кем уларға был өйҙө эшләп бирҙе? Бына бит балсыҡтан ҡупшы итеп кенә яһалған. Бындай өйҙәрҙе ҡоштар үҙҙәре яһай. Борон бер Демокрит тигән аҡыл эйәһе кешеләр туҡыма яһарға тегергә үрмәксенән, өй һалырға ҡарлуғастан өйрәнгән тигән. Улар шулай оҫтамы? Оҫта ла, аҡыллы ла, Европала уларҙы яҙ килтереүсе ҡоштар тип ҡәҙерләйҙәр. Ә ҡайһы бер осраҡтарҙа ҡарлуғастар күгәрсендәр кеүек үк почта ташыған. Улар көнөнә 600 саҡрым юл үтә тиҙәр. Ә нимә ашайҙар һуң? Ана тауыҡ кеүек әллә ҡорт сүпләйҙәрме? Юҡ, ҡорт сүпләмәй улар, үҫкәнем. Ҡарлуғастар ғамман атлап йөрөмәй осалар быны. Осоп барған ыңғайҙарына суҡыштары менән сәйәкәй тоталар. Тиҙҙән оя кире түшәмгә беркетелде. Беҙ аҙбарҙан сыҡҡанда ҡарлуғастарҙың береһе оя эсенә инеп тә китте. Икенсеһе беҙгә рәхмәт әйткән кеүек өйөрөлөп, ҡойолоп осто. Ә һин, үҫкәнем, ниңә аҙбар эсенә барып индең? Ат эҙләп? Ах, ниндәй ат? Әсәй мине атҡаҙанған уҡытыусы тигәйне бит. Әбейем рәхәтләнеп көлдө лә, шунан башымдан һыйпаны ла. Борон башҡорттар батырҙарын ат бүләк итеп ҙурлаған. Ат ҡаҙанған һүҙе шунан ҡалған. Ә хәҙер? Хәҙер ул исемде тырышып эшләгәндәргә бирәләр. Ә түһә ҡарлуғастар ҙа ат ҡаҙанғанмы? Әйе, улар ат ҡаҙанған төҙөүсе. Улар төҙөгән өйгә ел дә, ямғыр да инмәй. Ҡошсоҡтарына үҫеү өсөн бик уңайлы. Бына шулай, үҫкәнем. Афарин, Розалина. Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа Юлыҡ ауылы һылыуы Манна Богасәрия «Тәнкәле ҡыҙ» драмаһынан өҙөк күрһәтер. Юлға сығабыҙ, ҡыҙым тәнкәбикәннән. Нимә генә көтә икән беҙҙе унда тыуған оябыҙҙа. Әсәкәйем, рәхмәт атайымды күндерә алдым. Мин бөгөндән әҙер тыуған яҡҡа юлға менеп сәфәр сығырға. Мә, киске уйында кейеп бейерһең. Ниндәй затлы уның ҡалалары, ниндәй матур уның тәңкәләре, нур уйнатып тора, мусаҡтары. Һине күргәс уйында китер инде егеттәрҙең мадалары. Их, әсәйем, шуның менән генә бөтһә икән меҫкендәрҙең күрер ҡыҙалары. Әсәкәйем, юлыбыҙ уңыр төҫлө, тағы ҡалған тәңкә бөтә инде. Эй, шунды, таҡмаһам да булыр ине инде. Аңламаным, үҙең өйрәттең бит юлға сыҡһаң тағы бөтәүеңде. Йә, Хоҙайым, ниңә шул тәңкәне алып бырғаманым тәүләп күргәс тә? Әсәкәйем, урында юҡ тәңкәм, урында юҡ. Күҙ алмам. Сеү, ниңә шул тиклем ҡысҡыраһың, йәнгә талашҡандай? Ах, нишәргә, уны таҡмайынса юлға сыҡһам, юлым уңмағандай. Бәлки уны атаҡайым. Туҡта. Һалып ҡалғандай булғайны кеҫәнә, бына бит ятҡан. Ах, тәңкә, минең алтын тәңкәм, тәнемә йән биргән бөтәүем. Афарин, Сәрия.
Каратала Хэллоуи Гамбердина Дурания, Тансулпан Гарипованың Карловастар хикаяны деді күйлей. Мен қонақ болай. Әсен мен неге өлесейіме қайтарып қойды. Өлесейім оқытусы, хатта атқаданған оқытусы. Хен оны томап қана ері. Doğru ötken bittiğinde Çin'e eseyim. Doğru ötkenimde uzimden bilemedi. Hatta өлесейім de meni ötkenimden etip yürüdü. Külge meni 6 yaş dolar. Atkadangan bugün hemen darma etmeyim. Bunda bungelli. Külde, irtende, karan ögüblü hayır, haraptan kötüge gider. Abına at sıkanı görüngeni yok. Ella var harayda yaşayayım. Kana harap gideyim elle. Öylese, gidelim bunda. Ne oldu bana? Ne oldu kendin? Bak ne oldu? Bak ne dedik tamam. Tuk, öyle bir bu. Öylese, bunlar bitti. Sen koş babaları. Kişide tuğlamak bilirge, sigirge, karnıvastadan yürüyen giren, buna bilmesine yürüyen, yurt kalırga, karnıvastadan yürüyenler. Nime aşağıda? Ela'nın dağ şekilde kursun. Yok, gene. Ular ömrüme atlam yürümeder. Ular karnıvastan o sırtına yürüler. O sıfırdan hırgayı kuşlarımına sürekli tutarlar. Böyle eğitim gelir. Bunun ona uyarı kendime. Hadi gidelim. Uyar. Uyar mı gelir? Ana kareli. Bu arada bana karnıvasın bireme uyarına gitti. İkisi buraya bir kere rahmet etten tuğru. Hayır, olsun pişketli, olsun bize. Vurdun muydu? Vurdun öylese. Hayır, değil. Atmadan ne işlerim o? Adırlı. Ha, iyi de atmadan. Sen bittiğini arkadan Allah'ım. Durun, başkurtlar batırlarına bu legiti doğulağında at kazangan ismi anlaşılan kalma bir doğul. Kadir duruşu piştirindir be, bireler onda isimdir. Adı karılgaslarda atkalangan mı? Hayır, karılgaslarda atkalangan tüdüksüler. Ular işlegen uyağa yelde, yağmurda utmayın. Koştukları usulgene bir umaylı. Buna kadar düşündün bir dur gelin. Öylese. Ulay buna. Allah bir akıllı koştuklar bir dur. Rahmet. Efendim hedin aldığımda Yomaş Ağlı Halığı, Duyğunu ve Kamila ay menen koyaş bir güne eterden hedip küyleydi.
Дип бышылданы ул миңә. Бармактарым эзе табаға тейдемени? Ниңә алай эзе ул? Авырыйым мин. Кайһы ерең авырта? Шаулама. Өләсәйем ишетһә көйәләнер. Әсәйемә лә әйтмәнем әле. Әсәйем, Гөлбик апай, ауырғаныңды белмәйенсә үлде һүҙен әйтергә телем әйләнмәй. Шулай да ул. Йәлләндем мин уны. Әйтмәнем. Телдән ҡалғандан һуң ул миңә күҙҙәрен тултырып ҡарап ҡуйҙы. Нимә әйтергә теләне икән? Бәлки, һиҙенгәндер. Һыуға төшөүе, уныһы ла ысын. Үпкә шешеүе лә раҫ. Яҙғы каникул осоронда ул хәл булды. Хәтерләйемдер. Ҡапыл иретеп ебәреп, бар донъяны һыу булат менән баҫты. Мин дә ҡайта алмай каникулға ҡамылып ҡалдым да инде. Тине лә Ғәлиә быуылып еткерә башланы. Ауыҙын ҡаплаған аҡ сепрәгендә алҡан эҙе тороп ҡалды. Йылғаға еткәс, ҡараңғы төштө. Арыттырҙы. Алдыма ҡараһам, әсәкәйем. Йылға ташҡан, өйрөлөп ята. Артта 20 саҡрымдан ашыу юл. Алда ташҡын. Ней булһа ла булыр тинем дә сисенә башланым. Туҡта! Тигән тауышҡа башымды күтәреп ҡараһам, әсәйем тора яр башында. Килеп еттем! Алайҙы! Өлгөрҙөм! Тине лә сисенә башланы. Кейемен, алып килгән ризығын баш өҫтөнә күтәреп, боҙло һыуға төштө. Ҡараңғыла саҡ ҡайтып еттек. Иртәгеһенә әсәйем тора алманы. Мин көнө-төнө уның эргәһенән китмәй ултырҙым. Больницаларҙа пенициллин бөттө. Тыуған тейешле фельдшер, апай, баймаҡта булырға тейеш ине. Шуға сыҡтым да киттем, йәйәүләп. Кискелеккә 12 пачка пенициллин алып ҡайттым. Врачҡа тотторҙом да башҡа бер нимә лә иҫләмәйем. Әллә һин шунан бирле ауырайһыңмы? Шулай шикелле. Әсәйемде йәлләп өндәшмәнем. Ул бит шул ятыуынан тора алманы. Ғәлиә, әйҙәгеҙ мин һеҙҙә ҡалайым да ҡуяйым. Ҡуйсы, миндә бит йоғошло сир. Юҡтырам бит. Әсәйең әрләр. Булһын, тинем дә мин эргәһенә яҡыныраҡ шылып ултырҙым. Бер аҙ һүҙһеҙ ятҡас, ул миңә әйтте. Яҡтырараҡ мине үҙеңә бер нәмә күрһәтермен, тине. Шул аҙ мейес эргәһен, урын эргәһен, яланғастан пландырып, таң атты. Мин аш бүлмәһендә Мәрзиә инәй, утын яға ине, шырпы сыйғаны ишетелде. Үҙара әллә нимә һөйләнә ине, уфтана ине. Ғәлиә туҙған сәсле башын күтәрҙе лә, яҡты ай яҡтыһында тәҙрә эргәһенә ынтылып, сөйҙә торған тоҡсайына аҫылынды. Әллә нимәлер сылтырап ҡалды. Боҙло тәҙрә аша, ай яҡтыһында тәңкәләр ялтыраны. Бына, матурмы? Быныһы, бына, әсәйем береһен өләсәйем бирҙе. Күбеһе еңгәләрҙән төшкән тәңкәләр. Бына Сәмер ғашүрәтен күрәһеңме? Бер буйын әсәйем теккәйне, береһен үҙем тектем. Тағы бер буй текһәм, хаситән дан була. Мин шул саҡта, ни эшләп мин дә тәңкәләрҙе йыманым икән тип уйланым. Миңә лә бит яңы күлдәктәр тегеп, күршеләргә килендәр төшкәндә тәңкәләр ҡулыма тейҙе. Нимәгә шунда йыйып, буйынсаҡ һымаҡ тағып йөрөмәгән микән? Буйныма тағылһа, буйнымды тишер инеме ни? Шул саҡ мин көнләшеп тә ҡуйҙым.
рәхмәт кызларга. Бынамы дигән сәхнә аттылар, шулаймы? Окшармы кызларым? Әгәр кызлар әзерләнгәнсә, әйдәгез кызларга кагылышлы мәкаль әйтемнәрне искә төшерә торайык. Болғансыз һыуҙа балыҡ эҙләмәйҙәр. Нимә аҙағы? Айһыҙ төндә ҡыҙ күҙләмәйҙәр, әйедер. Алыҫтан ут алма. Әйе, күршенән, хәтта мин ауылдыҡы. Ат алһаң ауылың менән, ҡыҙ алһаң, кем менән кәңәшләш? Күршең менән кәңәшләшмәйме? Ат алһаң ауылың менән, ҡыҙ алһаң түгел. Кем менән? Әйе, ырыуың менән кәңәшләш. Атайһыҙға ҡыҙ бирмә. Шунан? Инәйһеҙҙән, иләсәйһеҙҙән ҡыҙ алма. Әйе, дөрөҫ. Ашыҡҡан ҡыҙ кейәүгә барһа ла, нимешлеме? Мандымат, әйе, уммат дияк та олай. Байдың ҡыҙы яҙғы тай, ярлы ҡыҙы. Үләйбеҙ. Байдың ҡыҙы яҙғы тай, ярлы ҡыҙы, йомарланған май, әйе, дөрөҫ. Байдың ҡыҙы, нимә тип әйтәләр әле? Байдың ҡыҙы урынлы тип әйтәләр, әйме? Белемле ҡыҙ. Үләйбеҙ, мин аты үҙем генә әйтеп тик торам түгелме? Белемле ҡыҙ. Ниндәй ҡыҙ тип әйтәләр? Бирнәле ҡыҙ тип әйтәләр икән. Буянған ҡыҙҙан ниндәй ҡыҙ матур була? Уңған еще үләйбеҙ. Еще үләйбеҙ. Әйе, оялған дөрөҫ, буянған ҡыҙҙан оялған ҡыҙ матур. Егет булһа батыр булһын, ҡыҙ булһа матур булһын. Башты эшләтә башланығыҙ. Еткән ҡыҙ кемдән ҡурҡмаҫ? Кемдән? Әйе, егеттән, кейәүҙән ҡурҡмаҫ. Иҙел даны менән боҙ китә. Эҙел тиһәк тә була. Атай даны менән ҡыҙ китә икән. Әсейҙеке менән. Иләктә һыу тормаҫ, ҡатын ҡыҙҙа үҙ тормаҫ. Беләбеҙ икән. Ҡатын артынан мал килер, ҡыҙ артынан дан килер. Әйе, дөрөҫ. Ҡыҙ баланың бирнәһен етенән йыйһаң етмәй торор, алтынан йыйһаң артып ҡалыр. Ҡыҙ оҙатҡан яланғас ҡалыр, килен алған нимешләр? Байы, түренә урын йәйер тип әйтәләр. Урау булһа ла юл яҡшы, юлҡыр булһа ла ҡыҙ яҡшы. Афарин да. Әйҙәгеҙ, бәйгебеҙҙең өсөнсө өлөшөнә күсәйек. Беҙҙең халыҡҡа тапҡыр һүҙ, йорт теллелек, зирәклек хас. Бына бөгөнгө кисәләрҙә бирелгән һорауҙарға юғалып ҡалмайынса, ҡыҙҙар ҙа үҙҙәренең белемдәрен, зирәклектәрен күрһәтерҙәр тип ышанып ҡалабыҙ. Тәңкәле ҡыҙ башҡорт ҡыҙы, балҡытыр ул донъя йөҙөн, рухлы башҡорт ҡыҙы булып, танытыр әле ул үҙен. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, рәхим итегеҙ сәхнәгә.
Баймак районы муниципал район хакимияты башлыгы кем? Баймак район муниципал район хакимияты Әминов Фәнис Габдрашид улы. Райондан сыккан Башкортостандың халык шагыйрын атагы, уның туган авылын әйтегез. Райондан сыккан башкорт халык шагыйрының исеме Игебаев Абдулхак. Ул Күсей авылынан. Башкортостан халык язучысы Тансулпан Гарипованың атаһы кем була? Хизбулла Мөхәммәткулов Тансулпан Гарипованың атаһы була. Тансулпан Гарипованың бүрәге китабы өстен нисә ел эшләгән, китап өчен уга нисә ел награда бирелә. Ул пантология өстендә 7 ел самаһа эшләй, 2004 елда ел романы дип игълан ителә. 2006 елда Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты бирелә. Рами Гариповтың туган тел шигыреннән 4 юллыкты һөйлә. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйы ямын. Ямында мин йәнле ынйыларны хуш есле бер кәрәс куямын. Башкортстан халык язучысы Тансулпан Гарипованың әсәһе кем булып эшләгән? Тансулпан әсәһе Әсмә Баймырдина. Ул укытучы булып эшләгән. Районыбыздан сыккан Башкортостандың халык язучысы кем? Ул кайда туган? Районыбыздан сыккан Башкортостан халык язучысы Тансулпан Гарипова. Ул Баймак районының Күсей авылында туган. Тансулпан Гарипова драматургияларга касан тотынган. Ул 5-6 классларда кытка пьесалар яза башлаган һәм үз авылының клубында сәхнәләштергән. Хатын-кызлар кем өчен матурланаган? Әлбәттә, ир-егетләр өчен. Бездә хаклысы, яклысы ир-егетләр бар бу һөнәре. Шулай бит? Зур рәхмәт сезгә. Бәйгебезнең һуңгырышына килеп беттек. Ул модага кагылышлы. Хәзерге мода бик күп төрле. Дефилеләр, кызлар үзләренең эскәлекләрен, уйлап табу осталыктарын заманса серләштергән киемнәрдә күрсәтәсәкләр. Һәм кызлар бара сәхнә буйлап, баштары буру, сәсләр таралган, буйһындары зифа ак кайындай, әйетләре нурдан яралган. Сәмәрләп баҫып сәхнәгә, ипләп йөрөр кыз кеше, аяк баҫыуына ҡарап, һынап торор 40 кеше. Бейеү көйҙәрен ишетһә, ҡыҙҙар бейемәй ҡалмаҫ, уйнап торған ситектәрҙән
егеттер күден алмaz. Рәхим итегез кызлар. Башкорт кызы, ауылдардың йөҙөп ҡашы, ҡыйғас ҡашлы һылыу ҡыҙҙарҙың йөрәгендә булһын халҡы. Береһе ай, береһе ҡояш, ике битенең алмаһы, сулпылы ҡыҙ, тәңкәле ҡыҙ, башҡорт ҡыҙының тамғаһы. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөнгө матурлыҡ, тыйнаҡлыҡ, гүзәллек бәйгеһенең йомаҡтарын билдәләр өсөн үҙе жюриға бирәйек. Әйҙәгеҙ, рәхмәт. Хөрмәтле конкурсанттар, китапханасы ҡыҙҙарыбыҙ, хөрмәтле тамашасылар, бөгөнгө йәшлек, саялыҡ, матурлыҡ байрамында һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Сынлап та конкурс бөгөн йәшлек байрамына әүерелде. Ҡыҙҙарыбыҙ бик матур, килешәһегеҙме? Был конкурс беҙҙең районыбыҙҙа икенсе тапҡыр үткәрелә. 2022 йылда күренекле яҡташыбыҙ Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Таңсулпан Гарипованың 75 йыл йәшлек юбилейына арналып тәүге тапҡыр үткәрелгән. Район турында шулай уҡ ҙур байрам булып үтте. Быйыл ул икенсе тапҡыр шулай уҡ яҙыусыбыҙҙың ижадына арналып үткәрелә. Алла бирһә, район туры 5 март көнө Баймаҡта үтәсәк. Конкурсанттарыбыҙға килгәндә, беҙҙең иң беренсе китапханасыларға ҙур рәхмәт әйтеп үткем килә. Ошондай матур ҡыҙҙарҙы тапҡандар, үҫтергәндәр, әҙерләгәндәр. Конкурсанттар, һеҙ ҙур сәхнәгә тәүге тапҡыр йөрәт итеп сыҡҡанһығыҙ. Бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт һәм афарин тип әйтәбеҙ.
шундай матур байрам менен котлайбыз. Әлбәттә бөтен Таңсыл бабайның ижадын яратмаган кеше юк һәм ошондай матур бүгенге сараны күреп без бөтәбез хапланып, рухи байлык алдык. Әлбәттә бәйге булгас бәйге инде әйдәгез тәүдә номинацияларда билгеләп үтәйек. Өмет номинациясында еңүче булды бүген Гөлия Илбулова Ишбирде авылынан. Төбәк ара конкурсында güzellik номинациясында еңүче Сәрия Маннапова Юлык авылынан. Илхияр Халу номинациясында еңүче Инга Ногаманова Акмурын авылынан. Төбәк конкурсында сәхнә устағы номинациясында еңүче Илсия Нургалина Ишбирде авылынан. Ишмырда. Хәзер конкурстың иң тулкынландыргыс мәленә итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, үдегез әле әйттегез бит инде кызлар көсле, бөтәһенә бер тигез әйтергә теләйм. Жюрига эшләү авыр булды, хайлап алу авыр булды. Кызларга без баһалаганда төрле костюмга каранык, телверлеккә, хүзләрдәге бахымларга ла игътибар иттек һәм түбәндәге йомгактар булды инде. Башкортстандың халык язучысы Таңсулпан Гарипованың ижадына арналган тәңкәле кыз төбәк конкурсында 3нче урын яулаучы Нурания Ямбирдина бүләкләнә. Нурания булу, милләтеңнең коты бул. Башкарган эшләрең, гамәлләрең менән тирә-якка нур сәс, яхшылык өлеш, изгелек кыл. Төбәк конкурсында 2нче урын яулаучы Ярат авылы Айһылу Мырдакаева бүләкләнә. Шулай ук бүгенге бәйгелә Юмаш авылы Хылуы Камила Тойгынова 2нче урын яулады. Һәм дә иң тулкындыргыс мәл 1нче урын яулаучы Мәрәт авылы Хылуы Розалина Даутбаеваны котлайбыз. Барлык тамашачыларга, жюри ағзаларына зур рәхмәт. Әле һөйләйбез әле. Хәзер безне Мәрәт авылы мәдәният йорты җитәкчесе Айһылу Мөхәммәд кызына бирәбез. Бүгенге көндә
Biz başlanganda bizim avul hakimiyeti başlığı aytты бит инде Баймак районунун иң матур, республиканын иң матур авылдарынын бири биздин Мерес авылыбыз. Шундай мәртебели, шундай güzel, шундай матур байрам bizde болуу бүгүн юкка гана толуйдар. Ошо сахнеде турган кыздар шул хәтлегем халуулар, шул хәтлегем нәзакәтле, акыллылар. Киләсәктә дә уларга тик шулай һәр вакытта акыллы, матур, сабыр, тормышта үз хукмагыгызды табып, үз хукмагыгыздан теләгән теләгегезгә ирешеп баруыгызды теләйбез. Был еңеүһезнең һуңгыһы булмаһын. Алда һеҙҙе күп еңеүҙәр көтһөн, ҡыуаныслы, мәртәбәле ваҡиғаларығыҙ күп булһын. Шул хәтлегем сибәрһегеҙ, һоҡланып тойғыһыҙ халуулығыҙҙы, аҡыллылығыҙҙы, матурлығыҙҙы бер ваҡытта ла юғалтмағыҙ. Һеҙгә ҡарап бөгөн бөтөн ауыл һоҡланды. Афарин ҡыҙҙар, беҙҙең бәләкәй генә иҫтәлеккә Мерес ауылынан, Мерес ауыл хакимиәте, Рафиға Авзал ҡыҙынан иҫтәлеккә бүләктәр бирәбеҙ һәм бөгөнгө көндә әҙерләп алып килгән библиотекалар хеҙмәткәрҙәренә, клуб хеҙмәткәрҙәренә оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәбеҙ. Бында һеҙҙең тырышлығығыҙ, һеҙҙең ихласлығығыҙ, һеҙҙең йөҙөгөҙ ошо балаларығыҙға сағылып ята. Һеҙ тырышҡанға ла балалар ҙа шулай тырыш, ихлас, аҡыллы, матурҙар. Һәр ваҡытта ла шулай булып ҡалығыҙ. Ошо балаларға һәр ваҡыт өлгө булығыҙ. Һәр ерҙә лә ошолай урындар алып, матур итеп, аҡыллы ҡыҙҙар алып йөрөргә ярҙамгә. Ошондай сәхнәләр ултырып, аҡыллы, матур ҡыҙҙар торғанда, беҙҙең киләсәгебеҙ ныҡлы, матур, ышаныслы буласаҡ. Шулаймы? Шулай һәм Без үҙебеҙ ғаиләбеҙ исеменән дә бөгөн бүләк әҙерләгәйнек. Иптәшем менән һәм мин үҙем мәҙәниәт хеҙмәткәре булараҡ беренсе урынға бирергә тип һөйләшкәйнек. Шуға беренсе урынға беҙҙең Мерес ауылы ҡыҙы сыҡты. Шуға беҙ уға бирмәйек. Бөгөнгө көндә иң һылыу ҡыҙҙарҙың береһе тип уйлайым. 8-нсе номерлы ҡыҙға тапшырам мин. Беҙ көмөш алтынға ялатылған көмөш колон әҙерләнек ғаиләбеҙ исеменән һәм беҙ ул ҡыҙға бөгөн тапшырайыҡ. Мына был колон ҡыҙҙарҙыҡы йөрәк төшөрөлгән, матур итеп, иҫләп, Мәрәҫтәрҙән тип тағып йөрөрһөң, ярай? Һәр саҡ шулай һылыу булып ҡал, алсаҡ булып ҡал, йөҙөңдән ошо балҡып торған йылмайыуың китмәһен, ярай? Календар һәм фоторамкалар. Бөгөнгө Мына шулай ҡыҙҙарыбыҙ, аҡыллыларыбыҙ, матурҙарыбыҙ. Әйҙәгеҙ әле тағы ла берҙе көслө алҡыштарға бүләйек һәм күмәкләшеп, матур ҡотлар төшәйек. Рәхмәт ҡылығыҙ. Хөрмәтле бүгенге кисәлә ҡатнашыусылар, ҡарап ултырыусылар, байрам кисәбеҙ аҙағына яҡынлашты. Бүгенге бәйгелә ҡатнашыусы ҡыҙҙарыбыҙға беҙҙең күңелдәребеҙҙе асҡандары, ял минуттары бүләк иткәндәре өсөн бик ҙур рәхмәт белдерәбеҙ. Уларға уҡыуҙарында уңыштар, һаулыҡ, шатлыҡ, бәхет теләйбеҙ. Беҙ һеҙҙең менән һаулашабыҙ. Беҙ теләйбеҙ һеҙгә оло бәхет, күңелдәрҙә булһын, саф хистәр, оҙон ғүмер, яҡты тыныс тормош, беҙҙең һеҙгә әйтер теләктәр. Ҡыҙ күңеле, йыл миҙгеле, миҙгелдәрҙә йәмлелек, ил-йорт күрке ҡыҙҙар үҫһен, тормош булһын мәңгелек. Ҙур рәхмәт.
рәхмәт ауылдаштар, кейбір кызларды поддерживать